A. Tinatandaan mo din. A yan, ha? Sige, R. Dali mo na, R naman. Tinatanda mo yung spell ng pangalan mo. Scar, tapos L. E. Tapos ng E, T. Scarlet, tapos Rain, C. Malaking R. Oh. Diba? E. E. Tatanda mo yung pangalan mo, no? Yung mga spell. Tapos ng, ayan, tapos ng R, E, I. Tapos G. N, N. Rain, Z. Yung Z. Z, ayusin mo yung Z mo, ha? Z. Tapos dalawang E. Dalawang E. Oh. Tapos L. Malaking L. Latte yan. Yan yung middle name mo. Tapos tundok sa gilid niya. O, tapos manansala. M. M. O, tapos ng M, ano? A. O, A. Sige, maraming A yan, ha? Tapos ng M, A. Manansala. A. Yan, wag mahaba yung buntot, ha? Yan. Tapos N. N. O, tapos ng N, ano? A. Oh, A na naman. O, sige. Madaming A yung paapelido mo, eh. N, A. Tapos ng A, ano? Nan. Manan. N. Ganyan lang. Oh, N. Hindi natitita yung buntot. Oo. Sige, N naman, N. Yung N. Katulad dun sa ano mo, sa yan. Yung N. N. Manan. Sala, S. Tapos A. A, tapos L. L. Tapos A. Tapos na, la. O, manansala. A. Maliit. O. Scarlet Raincy Manansala. O. Wow. Magaling, o. Diba? Very good.